Merhaba canlar, bugün sizlerle birlikte Akko ModChip 07B PC Santorini Hall Effect klavyenin detaylarına kadar inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bazı ürünler parasını hak eder demiştik. Bu tam olarak parasını hak eden cinsten bir klavye. Daha önceki işte o Hall Effect 8K Hands Rapid Trigger'lı Snap Tap'li klavyelerin haricen bir ekstra özelliği var. Kükreme özelliği. Detaylar zaten videonun içinde var. Önce güzel bir kutu açılışı, sonrasında klavyenin tüm detaylarını içeren bir konuşma yapacağız. Detaylandıracağız. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırsanız girizgahı çok fazla uzun tutmayacağım çünkü içerik inanılmaz derecede uzun olacak. Her bir saniyesini dinlemenizi öneririm. O yüzden hazırsanız videoya geçebilirim. Let's go!
Tekrardan merhaba canlar. Şimdi sizlerle birlikte bu klavyenin detaylarını inceleyelim ve çalışma prensibini de anlatacağımı söylemiştim Hall effect klavyelerin. Öncelikle gelin önce klavyenin web sitesindeki yerini ve ayrıca programını açalım. Aynı anda ikisi karşılıklı olarak gitsin. Umarım yan yana ayırabiliyorumdur. Akko Mod Chip 07B PC Santorini Hall effect 8K polling rate hızındaki klavyeyi yakından tanıyalım tüm detaylarıyla. Şimdi öncelikle kendi sitesinde 136 dolar gibi bir şey. Yani yaklaşık olarak 4800 liralara falan gelmiş oluyor. Bunu bildiğiniz gibi Türkiye'de 2 tane distribütörü var. Biri yenilerde Gaming Gen.tr, diğeri de Raid. Benimse vereceğim açıklamadaki link ise direktman Akko tarafından benim linkimle alabileceğiniz bir link olacak ve burada da 1000 liralık bir avantajınız olacak Türkiye'deki fiyatlandırma ile alakalı. Diyeceksiniz ki ya 136 doları ben Türkiye'ye beyanname açmadan, gümrük beyannamesi açmadan getiremem. Haklısınız. Akko bunu bildiği için buna göre işlem yapıyor. Bu videonun yorumlarına da Akko ile mailleşmemin İçeriğini de sabitliyor olacağım. Gönül rahatlığıyla birlikte vereceğim linkten alışveriş yapabilirsiniz. Ancak 20 gün kadar süresi var. Bilginizedir. Ona göre hareket etmenizi öneririm. Şimdi bu klavyeye geldiğimiz zaman klavyenin özellikleri, bağlantı özellikleri şu. Kabloyu taktığınız andan itibaren 8000 Hz polling rate olmuş oluyor klavye. Dolayısıyla bu klavyede yok 1000 seçeceğim, 2000 seçeceğim, 4000 seçeceğim yok. Taktığın anda 8000 Hz klavye. Yani 0-125 Ms. Onun haricinde dongle'ı var gördünüz. Dongle'ını aldığınız zaman yani 2.4 GHz'deki bir wireless moduna aldığınız zaman 1000 Hz'de çalışıyor. Yani bu da 1 Ms olmuş oluyor. Bluetooth'a da bağlandığınız anda 125 Hz'e denk geliyor. Bu da 8 MS'lerde falan. Bilginiz olsun. Bu klavyeyi hakkaniyetli kullanacaksanız kablolu kullanacaksınız. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Kablolu kullansanız dahi her kablo 8000 Hz'i desteklemez. Dolayısıyla çıkan kabloyu kullanmanız ya da 8000 Hz olduğunu bildiğiniz bir kabloyu kullanmanız çok daha önemli. Gelelim switchlerine. Cream Yellow Switch ve Kaylee Sakura Pink manyetik switch olarak ikisi de lineer switchler, ayrılmışlar. En aşağıda da zaten switchlerin özelliklerini görebilirsiniz. Şimdi iki switch'in arasında hemen hemen çok bir fark yok. Bilginiz olsun. Gönül rahatlığıyla hani o mu bu mu demeden alabilirsiniz. Sadece birazcık ses profil farkı var. Keşke Akko bana Sakura Pink göndermeyip de Cream Yellow manyetiği gönderseydi çok da hoşuma giderdi. Çünkü Cream Yellow manyetiğin sesi birazcık daha Toki geliyor. O yüzden ben onu bir tık daha seviyorum. Ama Kelly Sakura'da zaten ses testinde de dinlediniz. Dolayısıyla lineer bir switch olarak karşımıza çıkıyor. Bu manyetik switchlerin özelliği 0,1 ms ile 0,1 mm ile 4 mm'ye kadar her bir milimetresini otomatikman kontrol edebiliyor olduğunuzu gösteriyor. Bilginiz olsun. Dolayısıyla 0,1 milimden 4.0 milimetreye kadar bu switch'i operasyon olarak kullanabiliyorsunuz. İşte herkesin bildiği Jade Pro switch'ler var Gateron'un. Birebir aynı switch'i. Hiçbir fark yok. Gönlünüz rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ses profili olarak da birbirlerine çok yakınlar. Çünkü ben inceledim, gördüm. İkisinin ses testi hemen hemen aynı. Operasyonel olarak yeterlilikleri ve kabiliyetleri de aynı. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Çok önemli bu. Hall effect klavyelerin çalışma prensibi tam olarak burada gördüğünüz gibi. South yani kuzey kutbunu sensöre yaklaştırdığınız andan itibaren sensör algılıyor ve ona göre işlem gerçekleşiyor içerisinde. PCB'sinde. Yani düşünsenize bize bu resmen Çin'den geliyor. İstanbul'da bekliyor. Taşıma sürecinde bana ulaşana kadar birçok koşuldan ve birçok hava durumundan geçiyor. Manyetik switchler yani Hall effect switchlere çok dikkat etmeniz gerekiyor bu bağlamda. O yüzden switch'i ilk aldığınız zaman kalibre etmeniz gerekiyor. Kalibrasyonu çok önemli programın içerisinde. Onu da hızlı bir şekilde programından göstermek istiyorum size.
Burada Custom Actuation'a geldiniz. Şöyle koyayım hatta. Custom Actuation'a geldiniz. Start Calibration dediniz. Start Calibration dedikten sonra klavyeye nazik bir şekilde her bir tuşuna basın diyor. Yavaş yavaş basıyorsunuz tuşlara. Gördüğünüz gibi. Yavaşça, nazik bir şekilde. Sonrasında bu tarafta lapur lupur basmayın. F8, F9, F10, F11, F12, Delete. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunun üstüne basıp kaydetmeniz gerekiyor. Loop'un üstüne basıp kaydetmeniz gerekiyor. Bunları yaptınız. Ben birazcık daha burada hızlandırılmış haliyle size hızlıca yapacağım. Ben kalibre ettim ama daha önceden. Evet, şu an kalibrasyon bitti. Confirm diyoruz. Bırakıyoruz. Bu kadar basit. Devam ediyorum şimdi özelliklerine. Şimdi Roar Mod diye bir şey getirilmiş. Normalde ben diğer manyetik switchleri olan ve 8K polling rate, işte Rapid Trigger, Snap Tap'lı olan özelliklerde görmediğim bir özellik Roar Mod. Burada şunu söylüyor. Ultra ve stabil bir şekilde performans için 4 tane tuşunuzu diğer bütün programlardan ya da klavyenin baklarından, third party programlarınızdan ayrı tutarak hızlı bir şekilde alabilmesi için her şeyi bypass atıyor demek. WASD Space 4 tane tuş seçiyorsunuz. WASD S yaptım ben ama bence Space daha mantıklı. Çünkü genelde Space kullanıyorsun ya da CTRL kullanıyorsun. Bu tamamıyla oynadığınız oyunla yaptığınız işle alakalı. Bilginiz olsun. Roar Mod ona yarıyor. Peki Roar Mod nerede? Geldiniz, Roar Setting'e geldiniz. WASD dediniz. Gelmişken şunu da hızlı bir şekilde ben Space tuşuna alayım, aktifleştireyim çünkü ben S'yi çok fazla, yani geri çekilmeyi çok fazla kullanmıyorum. Space'i daha fazla kullanıyorum oyunlarımdan dolayı. Şimdi Roar modu da aktifleştirdik. A, W, D ve Space tuşu için. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Geri geldik. İşte 8K Hands Polling Rate dedik zaten. Bunun açıklamasını yapmıştık. Devam ediyorum. Hall Effect sensörlerden bahsetmiştik. Bir de şimdi Rapid Trigger'dan bahsedelim. Şimdi Rapid Trigger özelliği, klavyeye geldiniz programına. Klavyenin programına geldikten sonra burada Custom Actuation dediniz. Bakın her birinin üzerinde belli bir milim yazıyor farkındaysanız. Siz bu normal şartlarda bu comfort modunda gelecek. Bildiğiniz mekanik switch gibi çalışacak. Bastığı zaman algılayacak, çektiği zaman bırakacak. Ama manyetik switch'te hemen şurada ekrana gelsin. Milimetresini dahi kontrol edebiliyorsunuz sensörü sayesinde. Dolayısıyla her bir milimetresine ne zaman başlayacağını, aksiyonunuzun ne zaman biteceğini ayarlayabiliyorsunuz. Hiç mi bilmiyorsunuz? Ya ben bunu anlamıyorum kardeşim, kulaktan dolma bir şeyle geldim. Ya bunu çok fazla ayarlamak istemiyorum. Diğerlerine hiçbir sıkıntı yok. Akko onu da düşünmüş. Comfort demiş. Sensitive demiş. Ayrıyetten de game demiş. Game dediğiniz zaman bastınız kardeşim 0.5 milimetrede tuşu algılıyor. Bıraktığınız zaman da 0.5 milimetrede aksiyonu kapatıyor. Bu kadar basit. Custom'ı istediğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. All Case ve Non-Stop Rapid Trigger'da seçtiğiniz zaman bütün tuşlar aynısını yapıyor. Ben hiç uğraşmadım. Direktman bunu yaptım, bıraktım. Bir de Roar Mod yaptım, o kadar. Bilginiz olsun. Devam edelim. Şimdi Dynamic Keystrokes var. Dynamic Keystrokes inanılmaz game breaker bir iş. Sebebi de şu. Dynamic Keystrokes'a geldiğiniz zaman ya kardeşim her bir milimetresine tuş atayabiliyorsunuz. Ne kadar devam edecek, ne olacak, ne yapacaksınız? Düşünsenize bu klavyeyi alıp da Night Online'da Asas oynadığınızı. Lan adam bir minör tuşuna basar, 4 tane minör basar yani. Böyle bir manyaklık. Bu pay to win arkadaş. O yüzden kullananlara hayırlı olsun. Ben herhangi bir şeyde kullanmıyorum. Ama kullanana hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki fightlar daha fena geçecektir diye tahmin ediyorum. Geçtim bu özelliği de. Onboard Memory. İnanılmaz güzel bir özellik. Bu klavyeyi sök kardeşim. Söktün mü? Götür kardeşim. Type-C ile başka bir bilgisayara bağla. Aynı Logitech G-Hub'daki işte Validation mıydı? Öyle bir mod vardı. Ona tıkladığın zaman al götür kardeşim bunu. İstediğin her yerde bu mouse'unu kafana göre kullan. Ayarladın mı evinde? Götür arkadaşında yap. Götür arkadaşında kullan. Ama ülkeler geçeceksin. Kalibrasyona dikkat edeceksin. Bir de kalibrasyon ne için yapılıyor onu da söyleyeyim. Kalibrasyonların yapılmasının en önemli özelliklerinden bir tanesi de sıcaklık ve firmware güncellemesi. Firmware güncellemesi ve sıcaklık değişimlerinde kalibrasyon etmenizi kesinlikle öneriyorum. Şimdi ModDep özelliği var. ModDep özelliğini de hemen programın üstünde gösterelim. Geldiniz buraya. Hemen
şurada ModTap özelliği. ModTap özelliğinde ya bu da fena bir özellik. Basılı tuttuğunuz zaman bir aksiyon, basıp çektiğiniz zaman bir aksiyon yapmanızı sağlıyor ModTap özelliği. Nerede kullanırsınız bilemem. Oyunlarda da kullanır mısınız bilemem. Yani mesela PUBG'den düşünüyorum. C'ye basılı tuttunuz. Basılı tuttuğunuz zaman C algılattınız. Bas çek yaptığınız zaman C bırak yaptınız. Dolayısıyla basılı tuttuğunuz, yani gerçi bunu PUBG'nin içinden de yapabiliyorsunuz ama sadece aklıma geldi, oradan bir örnek veriyorum. Hani yapabilecek bir oyununuz vesaire falan varsa kullanacağınız güzel bir özellik bu. Gelelim Toggle Key yani TGL'e. Burada TGL'de şöyle bir durum var. Buna basılı tuttuğunuzda ya da basıp çektiğinizde bir tuşun ne kadar çok çalışmasını istediğinizi yapıyorsunuz. Ve otomatikman her bir tuşunuzun her bir milimetresini ya da her bir aksiyonla makro atayabiliyorsunuz. Bu da inanılmaz bir özellik. Bence kişiler tarafından kullanılabilir. Şimdi bunlar manyetik switch dedik. Her bir milimetresini kontrol edebiliriz dedik. Bildiğiniz üzere oyun konsolları da manyetiktir. Şu bölgeleri manyetiktir ve dolayısıyla bu yapmış olduğunuz hareketlerin her biri milimetre olarak kontrol edilir. Gamepad dediği muhabbet de bu klavyede. Geliyorsun kardeşim buraya. Burada game mapping diyorsun. İstediğin tuşa istediğin bir tuşu atıyorsun ve ona göre de oyunlarını oynuyorsun. Sanki gamepad'i olan bir kullanıcı gibi klavyeni gamepad gibi kullanabiliyorsun. Valla bunu yapmanızı öneririm. Forza Horizon tarzında bir oyunlarda hani o milimetrik hareketler ya da Euro Truck Simulator gibi oyunlarda o milimetrik hareketler bile direksiyonu çevirmenizde inanılmaz derecede katkıda bulunur diye düşünüyorum. Benim ilk gördüğümde zaman o aklıma geldi. Şimdi gasket mount yapısı çok önemli. Gasket mount yapısı şu demek. Bunu floating olarak adlandırmışlar. Normalde bildiğiniz üzere hemen şuraya bir koyayım. Bottom case'ten şu hemen ne tarafa koyayım? Şöyle mi? Böyle mi oluyor? Şöyle mi oluyor? Şu tarafa doğru bir koyayım. Haritanın tam şunun yanına. Şimdi bildiğiniz üzere oradaki katmanların en altından başladığım zaman alt case'den, alt koruma kapağından başladığımızda üstte doğru belli başlı bir ses profili koyuyorlar. Koruma profili koyuyorlar. Akku bunu bir kenara bırakmış. Demiş ki kardeşim bunlar fazla materyal. Ben yüzer bir sistem yapacağım buna. Demiş ki en altında hiçbir şey yok, bağlantısı yok. Buradaki görmüş olduğunuz beyaz plastiklerle birlikte bunu bir yüzdürmüş. En alttaki tabandan üst tarafa doğru yüzdürmüş. Dolayısıyla ses profilinde de çok güzel bir şey elde etmişler. Tabi RGP'si var. NK Rollover var. NK Rollover bildiğimiz anti-ghosting. Bütün tuşlara bastığınız zaman çalışabiliyor olması. RGP'yi de zaten biliyorsunuz. Bunun tuşu, NUT tuşu, şöyle hemen göstereyim. NUT tuşunu bastığınız zaman burada ışığın açıp kapamasını kontrol edebiliyorsunuz. Üstüne bir sefer bastığınız ise multimedya tuşu oluyor. Bilginiz olsun. Pause tuşu yok. Tamamıyla farklı bir tuş. Üstüne bastığınız zaman mute yok. Sadece volume up, volume down var. Bilginiz olsun. Çok hızlı bir şekilde Advanced Setting'ine gelelim. Burada evet, Advanced Setting'de de hemen ekranın altına kısaltmasını yazacağım. SOCD, diğer klavyelerde gördüğünüz ismi. Bunu Akko yazmamış ancak Advanced Setting'de SnapTap özelliğini görebilirsiniz namı değer. Peki SnapTap özelliği nasıldır? Hemen şöyle söyleyeyim. İki tuşa aynı anda bastığınızda en son bastığınız tuşu kabul ediyor. Mekanik switchlerde ve normal switchlerde iki tuşa aynı anda bastığınız zaman karakteriniz otomatikman durur. Burada çok hızlı milimetrik saniyelerde yön değiştirmenizi sağlıyor bu özellik. Peki hızlı bir şekilde not defterinden gösterecek olursak bakın elimi takip edin. A'ya basmaya devam ediyorum. Sonra D'ye basıyorum. Normalde durması gerekiyor ama D devam ediyor. A'dan elimi kaldırdım. D devam ediyor. A'ya elimi tekrar basacağım. Bastım. A devam ediyor. D'den elimi kaldırdım. A devam ediyor. Sonra D'ye yavaşça bakın bastığımda D devam ediyor. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde şu görmüş olduğunuz hareketi yapabiliyorsunuz. CS2'de bu özellik yasaklı. Sizi oyundan atar. Onun haricindeki bütün oyunlarda kullanabilirsiniz. Other Settings'lerde işte ne zaman kapansın, ne zaman devreden çıksın gibi seçenekler var. FN fonksiyonlarında istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Ama yine de noob tuşuna dokundurmuyor size. Opsiyonel bir tuş değil diyor. Makrosu var.
Aydınlatması var. Aydınlatmasını ona göre yapıyorsunuz zaten. Şimdi bazı kısa yol tuşları var. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu kısa yol tuşlarının içerisinde de FN, L dediğiniz ışıkları açıp kapatmasını sağlıyor bir seferde. Çok isteyen, çok soran insan var bunu. Görmüş olduğunuz gibi aydınlatmalarımız çalışıyor. Kamera ne kadar çekiyor bilmiyorum ama burada istediğiniz yöne doğru ayarlayabiliyorsunuz ışıklarınızı. Kaydedebiliyorsunuz. Başka insanların makroları, ayarları ve aydınlatmaları varsa onlara ulaşabiliyorsunuz. Kendi şeyiniz var. Hesabınız var. Firmware güncellemesi var. Firmware güncellemelerini ben yaptım. Kalibrasyonu da birlikte yaptık zaten. Burada hepsine check update demeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Burada select picture var. İsterseniz programın arka planını değiştirebiliyorsunuz. Klavyeden anlatabileceklerim bu şekilde diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten abone olmanız benim için çok önemli. Dolayısıyla abone olmayı, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşunu, yorum bırakmayı, düşüncelerinizi ve feedbacklerinizi, ayrıyetten de zildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz seviyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Ben şimdilik kaçar. Adios.